Ndizi TV Ubwansu Bw'umuguzi. Ndizi TV Ubwansu Bw'umuguzi nigo bono yakire nikirundekerene nego kurengera chibice chinkia na boigo chinkeno nukukigima na bogo tonyora asoro gonkor bwoguzi neji county chito etanaine buna county ya Kisii, Nyamira, Homa Bay, Bomet, Kisumu, Migori nechisemo chinde chinyinge nigo kotonyora aside kode ya Star Times channel 195, Go TV channel 824 na free to air decoders, digital TV na smart TVs. Scania TV yao na boigo onchore irio yao igo ikoye nyore. Ndizi TV nigo turine kirenga ekio korentera emerubuli emerunge chinka kichonsi. Ndizi TV Ubwansu Bw'umuguzi. Mwaligerere mmaragwa bengi yangu kwaligania se amangana Amayia Chinsa Isato Chia Botuko ekarona kwaliganire atari make gendera gotubate gwetera senchira ye mitandao Facebook tonyore buna Ndizi TV News na boigo Twitter @Ndizi TV News na nsemo ya YouTube na botogotoka buna Ndizi TV News na kwaliganiria senchira yo boikiranu kabamo na inche weikomo elio. Ncheni gonkoro kwa Sara Nyarangi ontita. Omusangirekano oge siasa no kolekana sensemo ya Nyakoe ase bunge ya Kitutu Chache South abwaso yokoligie kerogo kyobo governor Simba Arati aikera na sensemeyo amo nababwatani korwase kyama kya ODM nigo boigo babalikia ababwatani abaya abo basoe ase kyamekyo ase boigo babasegeta abakenya anene mona bagusi korwa sensemeyo wesokya na kwelikia asobonge asokoba abaki chikura omoriko ito Brian Sagini Isena na twaliganirio roboti asenchira yoboikerano. Ekyama kya Orange Democratic Movement ODM nigo kere ase birundo byokolikia ababwatani abaya abwekerenga kyabekenene kerache koba okobachora abarai barache koirurukia na kurwanirira ebirogo ao goetera ekyama ekyo siri ni moja na ninawaambia kama mama kiongozi Kenya hii siri ni moja murijiste kwa wingi kwa chama cha ODM. Nyinyi wakati mlipewa nafasi ya kusimamia chama hapa Kisii mlihakikisha kwamba mmeomba pesa, mmeomba ongo kutoka wale ambao ni aspirants. Raundi hii biashara itakuwa kama kawaida. Hili chamo litatuliwe tafadhali kutoka headquarter ya ODM na wale wengine wanatembea huko nje ambao wanatembea na watu wanataka kuwa wenye viti eneo hili. Muelezee na tupate direction ambao iko clear katika eneo letu la county ya Kisii. Mimi nilianza ODM 2002 tukiwa na mzee Raila. Mzee alikuwa anakuja analala kwa hizi nyumba hapa. 2007 nikaingia kutafuta kura. Ticket nikanyanganywa na nani? Na Ungwai.
ase umuyaga wariganirwa ensemo ya Musocho ebunge ya Kitutu Chache South ase county ya Kisii abwo ase gati yabaikirana enseme yo namono yokuryo bogavana e county ya Kisii Paul Simba Arati omokonyo Dr. Robert Monda oyokuryo bo Senator Richard Mumaima Onyonga Samuel Omwando aba MCA omo President o Women League kama kia ODM Beth Siango boigo omo President o ODM Youth League John Oleketora abo asebons baba enekelia babwatani ba ODM obaikirana senseme yobuna nomination check ya mekyo nigo chiego chigokoreka asenchera yobwasio kuma minchana kelia bange bagenderete goteba abagirango abamachope Usimame kwa heshima. Kila mtu ambaye anasimamia anataka kuwa kiongozi anapata haki yake. Anakuja hapo uwanjani, anapigiwa kura, anapewa certificate. Kina mama wetu, dada zetu hawatalala na nyinyi ndiposa muwapee certificate. Tumebadilisha maneno huko juu. Hakuna mtu kupewa certificate kwa petrol station ama kwa hoteli. Nyinyi wenyewe wenye ground ndio mtaamua mnataka nani. Na kama mnataka Simba ni Simba atapata certificate. Muhakikishe mumeregister watu mpaka kwa manyumba. Because we are going to use party register. Hakuna imposters watakuja around. Kiona mimi umeona chama cha ODM. Ukiona mimi jua kwamba certificate zote ziko safe. Wachana na ile biashara mnaambiwa kwamba kuna mtu ameweka kwa mfuko, ameweka kwa chupi. Hiyo biashara, wacha niwaambie ndugu zangu, mimi nimetoka kama ni kifo nimekufa. Tim Simba nigo boigo batumeka ejukwa yuko baboli abonsi kweli kyabuna bakichikura iliko yakonya etimo yuko ira obogambi Eretari anem Brian Sagini Isena Mbiamono mulikito Brian Sagini abasaye kurwase ward yesise ime county ya Nyamira nigolitukulia lero beso kiana kweli kia asobonge iliba chikonyora libagalia bene asogo chora baraibara chiko bakolera amagenderero uyo kuligia ekirogo kyobo MCA asensemeyo Josephat Orina nigoboigo ago keire enganeyo omulikito Vincent Onyanja na bwata mange Amatukamake maiga yekyombe kyobo chorine chimbebe ABC ochakumurubuli boko balikya abantu buna bakichikura sentunde ya kabira nande ntunde yomwelio abasaye kurwase ward yesise ni gobono bombera nase skuru yobroso ya Nyameo imeye county ya Nyamira nago segetana kubwate kura asomoje goyu abarai a oni gobaikirana gati yabo Josephat Orina yokurye karokyo bo MCA kurase ward yesise abasana kubasege tabasa yabo kwelikia etwaja kumanya abaminto babwate chikura ango baimisa babwate chikura sobonge erine chikura kiremo twe tunala ko chora baga bara ko baba ko tokonya ase chipara bara ko adesu na kama da talent na mangana mange abisikana tene chikauti igo etwaje ko mitwa ko teya abaminto ase kinyoreke kyariene babwate chikura sobonge nigo oboigoli nabo lyabasayabo otatume kuana bana siasa asogo turubania omorembe campaign banyara ko baba gusiga ebijane bitobwata boninga nabyo byambabya igo gatubagera limondo anene nabora se chika boninga aije kamara ngajere nyale ko agingo bomo chumbobo inyale ko bwatasi ase chitare yawa nigo chinga kichiboigo olinanyara kubulia abantu kubwatira na sobomo anena se ward yesise bune enchere yemo yokonyara gochora baraibara bakonye nigo boigo anyara gote abuna igarite yari kubwatira na amenyi bensemeyo elio goikirania magendera lyatekeire ase e ward yeyo ko reporter ya Ndizi TV korwa ase ward yesise egotoka ime yaburabwe county ya Nyamira ilitirane nkorokwa Vincent
Onyancha. Na bamenyi korwa ase wodi ya Basiboge Taulio niko bamwena keirio yokoligie kerugo kyobo governor county ya Kisii Chris Obure unambachie komosira omoliketo Mildred Momanyi na bwatamange. Imeye county ya Kisii ekeminano ase kerogo kyobo governor nigo kegendrete kubwata inse abo ase yokabeire omobunge obo Basiboigo ole omokonyi bo mwaziri nobo sombi amo no bwagachi Chris Obure agendrete kumerana n'abantu au korwa orogongo rwa Usi ase aumerana n'abananchi korwa eward ya Basiboge Taulio iliyo kogendereria eganga ya Obure nigo abaganirie abakuboria ekirogo ekyo gokora emesangerekano y'omorembe na kwakera yomo chingakichia bene eliokorwa okugania kwae asaba na inchi yonkubolinga bali bonse bakuri gichikura baye guribaga batebe nkibatego bakuri gichikuri ikirande nkibatege gokora bintu kibatege gokorera abantu be county ya Kisii tokore gikure cy'omorembe bintu bitwa cyakiri kororaga higa sabantu bagutumu baje gusali misangirikano y'abantu bandi bintu bimbiya nyabo korekana Kisii gahiga tutayiti kitabuni ikire tugahiga ikera ntura abantu bomorembe na twiyende tiyo y'omorembe abananchi korwa eward ya Basiboge Taulio nigo baenekia bagochia komoa Obure ekura yabo ase kirogo kyobo governor Imeye county ya Kisii ase bateba egasia yengia akorete engakia lengo mubunge bono na cheko yegendereria bosio twanchiranire unaba basi ngomonto oranyare gusikia county ya Kisii county egenderere ekiagera nabwate historical fact historical background and environment ya omukusi cyaiga asoboja komupongeza buna nabakunyara ekerogo kyobugabana wa Kisii county Basiboge Taulio obasi engima tigatomo gako yokoboko na isaine egente kama ko tabango ko tiro ine sabako woni ga muso ko moemere mutakora na bata ko ibora nande Chinga kiechecho abasaye korwa eward yeyo nigo bamusaba Obure gushya koligereria engana yemechieso ekera araire obugambi imizo umeshimwa Chris Bokobe governor. Sports is so key. It's a talent to tap in. Karibudi amandunga baborona they earn a lot of millions in a week, 30 million in a week. And we have those talents as to what cheto have identified. Obure nigo abaenekeria engane yo ekera abantu itu baranje na nyasanje mbuye kirugo gabana ikine kigenti gitanga nitegete gukora koranga amangana y'imichies kinafasi cyaru kinyinge saba murabake sabana basaye bali bwate talent ye ba identified by win fast Ginko reporteria egetasen Ndizi TV elietaliane Mildred Momanyi Abagusi nigo basemiwe ko bachora abaraiba bwate record chingia na boigo amaroro ochiase abananchi ayana mangana yoyo koligia ekerogo kyobo bunge ase constituency ya Kitutu Chache South James Onkangi oyo yakwa na chinga kialenga sensemo ya Nyankongo ekerale kwena na ekewa kyenyomba ochiase eamate eyemo nigo chinga kiecho abanyene gose amate yo yamwiranira ngambi yamono asoko bagachira enyomba nigo boigo Onkangi aganiria abakenya na bagusi bonsi wesokia elikuelikia bunabaki chikura engoro kuricha atichimi ngo akiro mugambi we mwesimi wa Onkangi mbiamona so ngagachire nyomba konye ya na wate yangwere ngo akambiamona igonko ira neri ngambi yamono ande mbiamono aso mugambi itutu anyori Onkangi abeto gotarire nke yiga so mojo korone yani obete enyumba ya mugwirete nari ni family yabwata abana bane omwana oyo kwanya korara isiko atabwatie nyumba itoko sabawa samaria mema babe buno mwesimi Onkangi aranje gokonya onde kerugo onde mesa onde sugulikia no mbituma agaro omwana onera agendera kogenderia obugimana kera mo wake kura ino make sure mwakire omurai olia obakoreire bintu mwarorire na maiso kindo kinde ko mo guchi besa moebe umurai orio obakoreire bintu ase chinyomba chino kindo ko bakisha nande bone ngakio ko bwata ikura gakio nyito bwata ikura kurubono mpaka tarehe 6 umutenyo kabere
inkwangikisha bari chikura onye to gwate kabande kusonyo te ko change kurwe polling station ta kwarenge Nairobi ote ko chaga iga genda se chibu eko digeri rube ogenda se huduma center kura ya eche gocha asenka because nere ya muhimu wake kura asomenyete because no byongozi bikoroki bikokoregasi because ko wake kura Nairobi tora konya gaiga ake kura asomenyete nande bari moko gorwa machi waka chikura kuchibonchari kuchinya nyaribari tigamagana ine siasembe kwake kura yao gaiganka. Omabunge Olugari Ayubu Savula nigang'anyire korwa ase kiama kia ANC na goswa ase kiama kia Democratic Alliance Party of Kenya abwasareganirwa bene n'omurai w'ekiama ekyo Wafula wa Munyenye. Savula nigarenge omokonyi bw'omurai w'ekiama kia ANC na nigo agocha kuria ekerogo kyobo governor ase county ya Kakamega. Announce officially that have defected from ANC party as deputy party leader and member of parliament to Lugari and have joined DAP in the same capacity as the deputy party leader to carry on with the activities of the political parties of the Mlembe nation under the leadership of Omuyenyi, Mheshimiwa Eugene and Mheshimiwa Eseli. We will work as a team. These facts are informed by the idea that the activities that are going on in ANC favors a formation that leans towards the deputy president of this country called William Samuel Ruto. But my decision, I want to support Azimio la Umoja through DAP so that Raila Amolo Odinga can become the 5th president of the Republic of Kenya. Mmesikia kitangazo, sasa yeye ni mmoja wetu. Mwingine alikuwa anauliza mbona watu wa chama kingine wanaingia wengine. Sasa ni transfer window. Hii ni transfer window, watu wanakubaliwa kubadilisha vyama. So Savula amefanya uamuzi mzuri kuingia kwa chama chetu na tunamkaribisha kwa chama. Yeye alikuwa deputy party leader kule, alikuwa kule ANC. Na sisi kwa hii transfer tunamkaribisha, tunamchukua akuje kama deputy party leader. Unlike his former party leader, Ayub Savula is not unpredictable. Ayub Savula is a very decisive leader, and I think he brings a lot of strength to this new party. Omurai w'ekiama kia Amani National Congress ANC Musalia Mudavadi nigo araria bene eganga yayo gocha korigia ekirogo kyoborai bwense. Chinga kiechio omurai w'ekiama kia Wiper Kalonzo Musyoka noyo mwabo w'ekiama kia KANU Gideon Moi nigo barolekana bagosoka korwase omusangerekano yo chingaki omokonyi bw'omurai bwense William Ruto aikirana ase amagacha yo Bomas of Kenya imeyo mochie o Nairobi. Nonya nabo omusangerekano yo nogenderera abwase Mudavadi araria bene bunanache kurwanirira ekirogo kyoborai bwense. Nigo boigo Ruto ateba buna nigo baguche gokora emeremo nekiamekyo kia KNC. We will make sure that we decriminalize taxation and make taxes unavoidable but affordable. Unavoidable but affordable. In support of this, we will strengthen stringent anti-corruption laws, making anti-corruption agencies efficient to stop theft in public procurement and enforce transparency and accountability in government. From henceforth, we want to make sure that the report of the Auditor General will not be the refuge of thieves, but the basis of criminal investigation and prosecution of offenders. We will want a fair tax system that allows everybody to do business and to survive. I don't think there's a Kenyan who wants to avoid tax deliberately.
unless it's a criminal. But they do not want punitive taxation. They want a taxation that is fair. We shall deliver. Today marks a turning point in the politics of the Republic of Kenya. Today marks a new page in the political discourse of our nation. I say so because Musalia Mudavadi has spoken to the heart of our nation, to the issues of our nation, to the challenges of our nation. And I want to say here that Musalia Mudavadi has stood tall like no other time. I will limit myself to only 3 things. First, I want to confirm on behalf of UDA and my team that we will work with ANC, we will work with Ford Kenya, and all the other parties that want to work and walk this journey of bringing Kenya together. Omonogari we bunge nene Justin Muturi nigatebete buna abakenya na ubuka babwateri bagari uko bachora abarai bali barachi kubaikiraniria amagenderero nigo baigo atebete abakenya nigo babwate boigo libagari abene aso gukora maunchorerio ase oburai nigaya kwanetaya chingaki alenga sensemo ya Nakuru ase boigo araria egangaya iyo kuligia ekerugo kyuburai bwense wetera ase kiama kia the National Alliance. Hata wengi mmesikia nikikulio nikiongea mambo ya vyama sana. Because I have been an architect of issues to do with political parties. Na hakuna makosa yoyote. Remember, katiba inapatia sisi nafasi uhuru wa kuwa na vyama. For the first time, vyama vya kisiasa viko katika katiba. Your political right as a person, as an individual, is actually in the Bill of Rights, Article 38. Now, kwa hivyo ni vibaya mtu yeyote kusimama popote kukashifu kuwepo kwa vyama vya kisiasa sehemu yoyote. If they meet the requirements which are set in Article 91 of the Constitution and the provisions of the Political Parties Act, and they have been registered by the Register of Political Parties, they therefore have a right to exist. Let them be. Abanta bange abasacha n'abakungu nigo bono beso kiri aso gukora miremende yonsi elio kwenyorera engeria ya kirarituko chingaki obogima bogenderete gokonga imense yaito ya Kenya omorikyo ito Innocent Onyango korase county ya Nairobi na umeranete n'abone abemesie na gutwareganerio roboti irokobwatia litukolia lero nigo twatarire ase state ya pipeline likoligereria abantu baito ngibagendete gukora ilikwenyorera omugati gwekira lituko na insachinde kwerigeria chibesa na nicho gwakane nyumba na gukinie gesaku kyumugusi ase Chinsa town koruga iga ase state ya pipeline ninja Innocent Onyango litukolia lero ngochinde gukwana na baoni bemesie aiga asibacho gotomuga nobo ngakiba kole biashara byabo kira lituko samareta ngoro kwebari nombuna biashara byemezi na chagete 10 years ago biangonyere wakane nyumba gasomio mwana na kuragera korona ninge company ngachanga tika ngachora bono koni mesi
eng'eri okonyora korwa ase emesi eye ng'aki ere na ng'aki okorora ebiasara ebire. Konyora ande chibesa chikong'isana gwakana enyomba na gosomia omwana na koragera biashara ebi mbuya bire. Aya nayo omosubati okonia emesi iga insa chinde ng'okwegere tikona chiemesi gocha chiemesi ene egasi insa chinde abanto bande barase goteba neya abasacha. Obokongo na obwagerete nkamanya gochonga emesi eye rinde nyore chibesa ng'e kimeria mahitaji ane. Egeka keng'ana ng'aki koirete erio kanyara koba gokomanya gochonga emesi. Nairete ng'aki entambe nare gochekera ngocha kogora omosi natebia oria okonia ong'omoi nachonga mpaka nkanyora namanyire gochonga. Lero ndoche gogendete kobanga emesi yago erio nyare koba gogochaka rituko. Estoki yakera rituko gochaka nero ng'aki eng'ana. Ikabone kubwatia engaki nero ebiasara bire buya unabona embura egotu biashara TV aseng'enche embura. Onde tokobutore emesi emeke ngana ne weather. Emesi eye ng'aki moko enyora korugusi mpaka yaika gose chinsemo chinde chiense. Abantu mparo bagotoretera igobona gwake simi gwate bakwaretera. Giora nyare koba gogoteia omogusi okorigerereti igoro ye egasi buna eye igo gokora na komosegeta nsa chinde ng'a kerachire ase omochio omonene tari lasima abeke esuti gose boibu yachikorigia egasi yokorikwa ase chiobisi. Onde bwensi oria okorigia egasi tari topagwa egasi buna eye yogochonga emesi ntu twachorete gochonga gasi ende yonsi nebwate chibesa. Ekobwati buna ogotumia chibesa. Etaria na ngoro kustanelio ndicho seito gari kyombu. Biasara ebi emesi arabe korere myaka 13. Abondo jenge biasara ebi yabikongira. Lakini bone bigoja byale to bokongu chali se bigoja byale tekara kiembura. Dole konyora kende. Onya to soga ga to anyanga ande ngene ndo onya. Ndo atango bokendo mbole. Kwa bikorere myaka 13. Elina ligwachete Nairobi gose kwanya kwarabe eli Nairobi agokore gasinde. Kana narabe eli gona narali ikirukuru mechi abantu iga. Nari getumechi muchibo monyene. Abona akakorere gastingwa kanu musara lewata kubasanchiyo. Obukiri chimambe minyoka gajoka mengombe gajokoreki. Kwako mimanga nakabira kia. Sabono ngichase biasa byemesi njere ngoneta yo gontura. Inche ngwetura nenda yana antoma gocha. Omugaka ebiasara ebi abu nogendete kubikora iga amaya nari kwanyare koba gokonyora kurwa ase ebiasara ebi tebia ngo mugusia amaya ari kwanyare koba gokonyora kurwa ase ebiasara ebi ogendete gokora amaya nari nga ebiasara ebiane kogera bira abana basoma kuragira bali gwaka nande nyumba erende Nairobi samuno nyumba erege sara naro akine gwaka nani ngonyarane nanya gusiekera nyumba ige biasara ebi ne biana ase otaimo gusio ne bwansi asale ajira batuko bwana ndokore gasi asimbire. Ngagerete ng'abantu mbali gwasomirie gasi nasomire abantu gwetania bamuranga 20 gaguchiguru ana bago bakore gasi bandi bakora abakongere baje bagenda andi baje bakora bandi bagari ase baje bandi gasi kandi abakongere andi baira na goja semesi oni mesi ngire miyango akonye ekemerie gekiemesi amatuka mango konyora kire asensemo yaito ya gusi emesi emo konyora gaiga Nairobi yonsi pingu sie korugo sengurwere se chinse chinde anene mono ndo mesi itungu sito korusia ngonya kurusi mesi kurunse chinde kungao tuma twegere tenga kamelege itungu sige kuru litukolia yao ngakiri gochaka stocking akio korigia stock ye chibesa irenga insa chinde gochakera nekero gosieke biasara magoroba konyora ni chibesa irenga gose kwarosire stock tuli kuri besa nyingi ende kana nyole kuru babune yembugata nero kujira ko jo asinyingo kuru chiri busana umesi na bogo jagro na siringeru moja ochake biasara binyagotira gochiro paka so kuiga ngabano waganga na gwagona kwagenda iri kera muna kera ukimo gasumune ngakere usabana bana bakora sana chiri bubere ana basara nyomba abantu waragera ngakiyobo kendo chibesere ngokorose no wachi ndingo gotege kora kubate ngakiyobo kendo bongana kera kimbura nero kera kiyobo kendo mbore na bone kera mbure go tu na bona ngorona bana jidina siringi 500 nyomba okomye tawo ni okweru okora kende gionse to jora gasingi gasene ngi yana isuti otagetoveke komye tawo ni okora kende gionse kiri kwanyora go kwebesa korega gasene yonse kwichonyo lebesa na bono ujo musingo talinga suti ngabeke ngo kora kwirende ne uri ni na bongo soka yanyora ngari yana nso na nyumba chikabira chinyinge
Njiro konyora chi tamanye titi tanali tikolie mesi ose abantu bonsi banjire kolie mesia. Chikabira chinyinga na chibwa kwanza bana nena mwana chikabira chinyinga na chitageta kuma nyomo sina na chikali kuli mono sana. Kulinga mnanga wana njeno nyo mna chikabira na chikuli mono. Era mbama etimu sakara bani oli ngwa kwanza mna bagenda kuli bona ba tole. Usise Italia anene mono konyora abantu bakubutulirwa musibu noyo iga bachaka kulirioka bachaka kuyuatia lakini Nairobi igere tofauti moko yochecha mwabekese karatasi mwa abantu bamachakuli geko gara Nairobi atokubutura muntu musiga mbona ne bataje bagatukanye ng'amasakaratu bagatumire na tuwatumire tuwabeka imetwa bapaka bakiriga tuwabeka na 10 na 20 twanya bakorere kibaire bono banje tenga kerero ekoro bono mbatake Nairobi matene town yebo semia basaba ke bali gusi asoko bamanyinga ngakiba bakopenya na andi bachaite gasibine yoko nimesi ona batenga bache bona ndebegere bache kabisa nyamba maitu bache gamba igeri na bakachongo musina gutaria bandase kuno bagutarega gweta street abana banyore ngari yao bagenda rero kuchimutu kubwa kuisasa isikubosa mwancho muligereri litukulia rero niko natalire assist ya pipeline na mayane buna na umiranire no mungwano uyo no musubati uyo asibanya ariko bagotoera sanga kibakubuka kira lituko na kwiliga lyo mugati obo ase town ya Nairobi barabuni ko bachorire ke bagogyo koni mesi elibanya ariko bakwenyorere bitoki yogo kini amate yabo na nene mono kunyara ko babagwakane nyomba ga igaso muchi o Nairobi mwancho muligereri ntogendera to bagotokoretera onsi pia lya kunyara ko bagakorekana ase chinsemo ao chia Nairobi gaiga na nene mono nto betugukwanera umugano omonene bwo mugusibu nagendete komenya isiko gaiga nege taseni kia ogia television bwanje tegia Ndizi TV amalietane ni Innocent Onyango Wikirabo mwancho muligereria na onko butolera mangana mayase nchira yobo ikiranu Chinsa Isato Chia Botuko gwakangambi yase ngencho kwa ire biro bya unechingaki ko yabwatia igaiga ase studio biamana sabali kibaito bonsi bali mwaya sangerere nako ya ikigaiga nabo igoti nkweba producer ne John Kibati biamana ase miremengmia asogwene kebona chibicha amaliogi aikerero mwancho muligereria ase nchira yobo ikiranu twara obotuko bya boigo tware oboligererio bya korende tibwe bagosangana intolitikolia ankyo asomorbolio bwensa kia ase toko kwana gosetoko banoyo minto Brighton Makoli nche nigonkoro kwa Sara Nyarangi on Twitter. Ndizi TV Ubwansu Bwumugusi Ndizi TV Ubwansu Bwumugusi Nigo bono ya nikirundekerene Nago kurendera Chibicha chinkia na